Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos sean nuevamente a este canal. Antes que nada, espero que le hayan pasado increíble en compañía de su familia, de sus seres queridos, de sus amigos. En esta ocasión vamos a hacer el primer video de este nuevo año. También aprovecho para decirles un feliz año 2022. Y en esta ocasión no vamos a grabar en el Mazda 3. De hecho, vamos a hacerlo en la CX-7. Este es un problema que se llega a presentar en la mayoría de vehículos, pero muchas veces se recomienda cambiar la pieza completa. Sin embargo, en este video les voy a enseñar cómo hacer la reparación de una forma rápida y económica. Quiero que me acompañen para que vean de qué estamos hablando. Vamos para allá. Amigos, vamos a solucionar este problema que tiene la ventana de la CX-7. Aquí no baja, truena. Normalmente esto pasa porque se dañan algunos engranes. Entonces vamos a desarmar ahorita y vamos a cambiar los engranes. Estos se compraron en internet. Y bueno amigos, lo primero que tenemos que hacer es retirar esta cubierta. Jalamos aquí y con un desarmador o destornillador plano vamos a hacer palanca. Bueno, jalamos aquí el seguro. Ahí está amigos. Y ahora amigos, vamos a retirar aquí este tornillo. Vamos a retirar esta cubierta con una plaquita de plástico o con un desarmador, pero hay que tener cuidado. Ok, ahorita lo que vamos a hacer es esta, la vamos a pasar sobre el mismo hueco que tiene ya la moldura. También amigos, muy importante, vamos a quitar este tornillito. Un destornillador cruz. Y ahora amigos, de la esquina vamos a jalar con fuerza pero con cuidado. Vamos a levantar toda esta cubierta, todo este panel, lo jalamos hacia arriba, las acomodamos bien, ¿vale? Entonces jalamos y quiero que vean aquí. Vamos a desconectar el arnés que está aquí abajo. Aquí presionamos fuerte y jalamos. Y como les decía, esto lo metemos por el mismo orificio y ya sale completamente el panel. Y pues aquí ya tenemos el motor que está dañado. Esto lo vamos a retirar ahorita con un dado de 10 milímetros o una llave de 10 milímetros. Vamos a quitar aquí también este arnés. Presionamos fuerte y jalamos. Ahí está. Es evidente amigos que este también lo pueden conseguir completo, pero en este caso vamos a cambiar el engrane que está interior. Amigos, aquí algo muy importante, aquí lleva unas como cejitas. De hecho, al intentar abrirlas estos seguritos se rompieron, pero pues no pasa nada, al final de cuentas esto va atornillado. Para abrir esto vamos a colocar el destornillador en esta parte y vamos a hacer fuerza. Ahí está. Y de hecho luego se ve aquí amigos, quiero que vean como ya no tiene esta parte los dientes este engrane. Entonces deben de estar por aquí. Vamos a ver. Bien, aquí está este. Voy a poner aquí. Aquí tenemos otro. Este es grasa, no pasa nada. Lo ponemos por aquí. También este es grasa. Ah, no, miren, este sí es plástico. Y aquí debe de haber más pedacitos. Vamos a retirar este engrane también. Esto es lo que hace que el vidrio ya no suba o truene. Cuando va girando, obviamente cuando llega en esta parte es cuando truena. Incluso barre más los dientecitos. Ahorita les vamos a enseñar el repuesto que tenemos. Entonces amigos, vamos a cambiar estos engranes. Y vamos a comenzar con, yo creo, vamos a ponerlos de este lado, ¿vale? Vamos a quitar estos. Retiramos esto y vamos a quitar aquí estos empaques que tiene.
Entonces más los ponemos aquí para ir poniendo. Y quiero que vean aquí nuevamente pues el daño que tienen. Que tiene principalmente, de hecho este es el único que está dañado. Vean, aquí ya no tiene. Aquí ya está roto. Y pues vamos a poner los nuevos. A ver, camarógrafo, pásame el... Bueno, primero es el grande, ¿no? Aquí tenemos el nuevo. Colocamos su empaque. El siguiente. Ahí está. Su empaque también. Aquí. Entonces acomodamos este y lo alineamos aquí con los dientes para que tenga el movimiento, ¿vale? Y ahora colocamos aquí el centrador. Ahí está. Y por último colocamos este engrane. Tiene aquí sus marquitas, ¿vale? Es muy fácil identificarlo. De hecho se acopla solito. Ahí está. Ahora verificamos que todo está bien. Y vamos a poner esta parte. Algunos le ponen grasa. En este caso pues vemos que todavía tiene bastante. Y vamos a acomodarlo aquí. Centramos este aquí. Vamos aquí. Con cuidado, amigos. Ahí está. Listo. Y ahorita, antes de cerrar todo, vamos a hacer la prueba para verificar que funcione correctamente, ¿vale? Amigos, ahorita retiré aquí la bocina. Tiene unos tornillos de cruz que son bastante fáciles de retirar. Esto con la finalidad de poder meter la mano y sostener aquí de esta parte y que no se mueva, ¿vale? Entonces ahorita vamos a hacer la prueba para confirmar que ya funcione correctamente y cerramos. Entonces ahorita les enseño. Importante, amigos, quiero que vean aquí estas marquitas. Tienen que estar bien alineadas, ¿vale? Aquí, aquí. Aquí tiene una marca, aquí otra y aquí otra. Como les decía, desde aquí atrás sostenemos. Entonces quiero que vean, amigos, va a entrar. Ahí está. Y vamos a hacer la prueba. Dale, camarógrafo. Ahí está. Hacia abajo. Listo. Pues ya está, amigos, ya quedó. Ahora vamos a volver a armar todo. Ahorita ya terminamos de apretar aquí, amigos, y vamos a hacer la prueba. Hacia arriba. Otra vez hacia abajo. Y listo, amigos, ya quedó. Nos rifamos, cañón. Si no, camarógrafo. Obvio. Pues ya está, amigos. Y bueno, en este caso el problema lo tenemos en la llanta. El problema lo tenemos en la puerta del lado de copiloto. Entonces ya acabamos aquí y vamos a hacer lo mismo, pero prácticamente es todo. Y como les decía, aquí estos seguritos, pues sin querer los rompimos. Ya estaban muy frágiles, por lo mismo pues ya tiene más de 10 años este mecanismo, pero a final de cuentas todo quedó bien cerradito. Quiero que vean aquí. Para armar, amigos, recuerden, este lo sacamos y lo vamos a meter nuevamente por aquí. Entonces lo pasamos. Ahí está. Aquí está. Y vamos a conectar el arnés inferior, que es este. Enchufamos y listo. Ahora vamos a subir esta. Esta parte tiene que quedar aquí adentro, ¿vale? De hecho tiene su cejita. Vamos a acomodarla. Y ya que la acomodamos aquí, amigos, con las grapitas que tiene, vamos a centrar exactamente. Ahí se ve el hoyo y aquí está la grapita. Entonces la centramos y golpeamos, ¿vale? Y así hacemos con todo lo demás. Acomodamos aquí el tornillito. ¿Listo? Aquí también acomodamos, centramos. Acomodamos su tapita. Y listo, amigos. Entonces, amigos, ya terminamos de armar la puerta.
Y vamos a hacer nuevamente la prueba aquí. Ahí está, amigos, listo, ya quedó. Ahorita ya retiramos el panel de la puerta delantera derecha, que es la de copiloto. Para retirar esta tenemos que quitar primero esta moldura. Y aquí lleva dos tornillos, aquí uno y aquí otro, que son estos dos, ¿vale? Para que lo tengan en consideración. Entonces quitan primero esta moldura, igual por aquí abajo meten un desarmador plano, la botan, retiran estos tornillos, retiran el tornillito que va aquí, el que va aquí y listo, ¿vale? Ya jalan con mucho cuidado. Todo lo demás es exactamente lo mismo. Y pues así de fácil y rápido, amigos. De hecho, quiero que vean aquí, este es el segundo motor. También esto es lo que les decía, estos seguritos se tienen que abrir, pero pues en el caso de la anterior puerta sin querer los rompí. Pero no pasa nada porque al final de cuentas va apretado esto y se une completamente. Entonces tengan mucho cuidado. Y después, como ya vimos, desde aquí levantamos, metemos el desarmador, levantamos y hacemos palanca, ¿vale? Y bueno, ahorita ustedes no lo conocen, pero él es mi hermano Oscar. Y pues vamos a continuar con este video, amigos. Abrir este segundo motorcito, amigos. Quiero que vean ahí. Y vean aquí lo mismo, la misma dosis. Ya no tiene los dientecitos el engrane. Entonces aquí miren, quiero que vean aquí. Cuando llega a este punto es que truena o ya no sube el vidrio o ya no baja. Entonces se barre al no tener contacto. Se barre y ya cuando vuelve a tener contacto aquí, pues ya empieza a levantar o a bajar el vidrio. Aquí está el dientecito. Y acá están nosotros. Y vean, amigos, aquí ya está montado los nuevos engranes, mejor dicho. Ahorita me estaba comentando mi hermano que el vendedor de estos engranes ya tiene pausada la publicación. Esto pasa porque pues ya se les acabó el producto o van a resurtir. Pero sería bueno, ahorita les voy a dejar el nombre de cómo los consiguió mi hermano. Y también algo muy importante es que estos mismos engranes o estos mismos motorcitos son los mismos del Mazda 3. Entonces si ustedes tienen algún problema con el Mazda 3 en sus vidrios, pueden aplicar exactamente el mismo método. Y ahorita ya lo voy a cerrar, amigos, para que vean cómo queda bien. Arriba, arriba. Abajo. Y listo, amigos, ya quedó. Y eso, adiós. Mira allá. Sorry. Mejor se va. ¿A dónde vas? Vente, mi amor. Y bueno, amigos, espero que les haya gustado este video. Si fue así, ya saben que pueden regalarme un like o un dislike. Y si tienen dudas sobre los procedimientos o cómo hicimos todo esto, déjenmela en la cajita de comentarios y con mucho gusto la voy a leer y les voy a contestar a todos y a cada uno de ustedes. Si ustedes no están suscritos, los invito a que se suscriban, es totalmente gratuito. Vamos a estar subiendo todavía más videos y a los que ya están suscritos, de verdad se los agradezco con el corazón. Día a día somos más y estoy muy contento de que esta comunidad siga creciendo. También quiero agradecerle mucho a mi hermano Oscar que me ayudó en este procedimiento. Este procedimiento yo lo recomiendo que lo hagan entre dos personas porque a veces es difícil quitar la tapa y desconectar los arneses. Entonces, si pueden hacerlo entre dos personas sería mucho mejor. Es evidente, como les decía, que se puede cambiar la pieza completa del motor. Sin embargo, sale mucho más caro a comprar el simple engrane y cambiarlo. Entonces, amigos, pues por mi parte sería todo. De verdad espero que este año vengan cosas increíbles. Lo deseo para ustedes, lo deseo para mí, para su familia. Y pues cuídense mucho. Les mando un fuerte abrazo. Bye.